взрослые читатели тоже стали к нам приходить. Туннэ пинал авторъёс сярысь вераськом бере, мар туж паймытэ: асьмелэн егитъёсмы туж урод тодо удмурт кылэз. Соос малпасько ӟуч сямен, а гожто удмурт кылын. То есть, кызьы со, ӟуч шаин малпам кылбуръёс удмурт кылын верамын. Оло мар соос гожто. Кылбурзэс лыдӟиськод но, тани мон пыртӥгес кылбуръёс ортчо. Мон кылбуръёссэс лыдӟисько, куддыръя номыр уг валаськы. Малпасько, яке мон, ну, шузигес-а, мар-а ни. Соку лыдӟисько мон ӵош ужась эшъёсылы. Шуисько, тани та чуръёсты валаськоды-а? Соос шуо, ум валаське. Мукетызлэсь юасько, ум валаське. Значит, всё-таки ужпум мон бордын ӧвӧл, редактор сямен, а всё-таки нылпиос тӥни удмурт кылэз туж-туж ляб тодо. Со самой бадӟым ужпум туннэ нунал понна. Мар кароно со понна, мон уг тодӥськы. Эшшо ведь трос ужасько ини редактор луыса, эшшо ог 10 ар талэсь азьвыл таӵе ужпумез мон туж ик уг адӟиськы вал. Али со туж-туж, мар, пумиське. Мон даже примеръёс но верасал, та адямиос, кинэ лыдӟо, фамилиоссэс уг вера, соос асьсэос тодмалозы, но малпасько, кӧтсы ӝож уз луы, просто сыӵе яркыт пример, кызьы соос гожъясько. Сыӵе неоправданной соос ӟуч кылъёс пыртыло кылбуръёсазы. Уг валаськы. Тани, например, кылбурысь чуръёс. Чугун сюрес дыртӥз азьлань-азьлань, ӧй быгаты дырлы люкетыны. Ышид калык пӧлын, шат шыпыртӥд «прощай», нош мон тыныд ӧй вера уг ӟеч лу. Малы татын «прощай» кыл вань? Мон уг тодӥськы. Та кылбур «Кенешын», ну, мон потсал ке, мон та кылбурез просто ӧй лэзьысал печате. Ну, нырысь ик «прощай» кыл, ну, удмурт кылын «ӟеч лу» шу, вань ук асьмелэн кылмы, малы со отчы «прощай» кыл пыртэ? Уг валаськы, тӥни соос сыӵе гожъясько. Мукетыз. Векчи сьӧд чулкаем поръялляны бесценно, бесценно. Удмурт тапыртонэ вуылыса, ӵукна бертыны барысь. Ӝыт тон удмурт, удмурт, ӵукна нош ӟуч. Ну, мыным валантэмгес. Малы озьы бесценно, бесценно гожтод сое, кызьы ке но удмурт сямен но луэ. Туж трос сыӵе кылбуръёс, вот, сыӵе кылбуръёсын ужаса, конечно, мар,